I famalao'an Guåhan yan i tano'-ñiha. Ginen i tinige' siha si Dolores I. Murciano yan si Carmen C. Blas. Buente guaha 30 miyas i nanåkko'-ña Guåhan, ya guaha lokkue' 6 miyas i nancho'-ña, ya dumalalai gi talo'. Yanggen ma a'atan Guåhan ginen i aire, annok na kalan inakka' todu i dos bånda ginen i sanlichan na bånda giya Hagåtña, esta i sankattan na bånda giya på'go. Taimanu na taiguini Guåhan posision-ña, masångan gi taiguini mo'na na manera. Åpmam na tiempo giya Guåhan, guaha mansanmetgot na klåsen taotao ni manmafana'na'an taotao mo'na. Este siha na taotao mansanmetgot ya mansantomtom. Todu klåsen åtte siña ma cho'gue para i minaolek i taotao-ñiha. Un diha, masodda' na guaha kumåkånno' i tano'-ñiha ginen i dos bånda, på'go yan Hagåtña. Malili'e' lokkue' na kada diha mås ti parerehu esta i inancho'-ña yan i dinangkolo-ña iya Hagåtña yan på'go na bakåna. Kada diha mås dadalalai i tano'. Yanggen sisigi ha' taiguini, siempre u måtto tano'-ta. Nisisita ta espia håfa para ta patang i kumåkånno' i tano', ilek-ña i taotao. Ma ågang i hunta, ya todu i manmalåte' manmåtto. Håfa para ta cho'gue para ta na'libre tano'-ta? Sigi mana'faisen i taotao siha. Sigi mana'faisen håfa para ma cho'gue. Yanggen sigi ha' kinanno' i tano' nu este na na'mañaho kosas, siempre humuyong este i tano'-ta ma dibidin dos, sigi mana'sangåni. Gi annai manhuhunta, måtto un taotao ya ilek-ña, guaha un dångkolo na guihan, ni anåkko'-ña kini tres taotao yanggen mana'åson. Este na guihan kumåkånno' i tano' Guåhan. Umesken kånton på'go na bakåna, ya sigi ha kånno' i manmañaña' na påtte gi kånton i bakåna. Ha u'upos i ekso' ya ha kakånno' i kånton tåno'. Debi di ta aligao este na guihan, ya ta puno' sa' peligro para i tano'-ta, ilek-ña i ma'gas i taotao mo'na. Todu i manmetgot na taotao u fanhuyong ya u fanmanasiste guini na chocho'. Manhånao meggai na manmetgot yan manfuetsudu na lalåhi para på'go. Manmañuñule' meggai fletsa, sese', tokcha, låncha, yan haguet ni mansen malaktos. Manma'udai gi mandångkolo na galaide ni mansen chaddek yanggen mapoksai. Ya manhånao huyong asta i tasi para u ma espia i enemigun-ñiha na guihan. Ha'åni yan puengi, duru i taotao di manmanaliligao nu i guihan gi galaiden-ñiha. Lao ti ma sosodda', sa' uma'atok i guihan kada manlini'i siha. Los uttimo, manhånao tåtte i lalåhi para i tano'-ñiha. Esta sen åpmam desde ki ma aliligao i guihan, lao ti siña masodda'. Manggof chatchaga hinasson-ñiha, sa' ma tungo' ha' na siempre u linachai i tano' kumanon i guihan. Buente estague' para uttimo-ta todos, ilek-ña un taotao. Yanggen sigi ha' ha kånno' i gaga' este i tano'-ta, siempre ta fanmåtai todos, ilek-ña i otro taotao. Manasangåni todu i taotao siha gi tano' put i guihan, ya måtto guatu anai mañañangu i manhobensita siha na famalao'an giya Guåhan. Sesso este siha na famalao'an, manhånao ya manopmak gi halom saddok giya Hagåtña. Sesso manetnon ya mangånta, manguentos ya mañålek gi kånton saddok. Mafa'gågåsi i anåkko' na gapotulon-ñiha gi halom i klåru na saddok. Mana'sesetbe i chigo' limon para u ma hinagua i gapotulon-ñiha, pues ma yuyute' i lassas limon siha hålom gi saddok. Un diha, masodda' i lassas limon siha manmamaya' gi halom hånom giya på'go. Yanggen siña ta sodda' i lassas limon guini mågi, pues kumekeilek-ña na i guihan ha kakånno' i isla ginen papa', ilek-ña un palao'an. Siña ha' i guihan humåhanao ginen bo'bo' Hagåtña esta på'go na bakåna. Siempre u huyong este i tano'-ta måttot entot siha na pedåsu, ilek-ña ta'lo i palao'an. I famalao'an manetnon, ya sigi ma diskuti put i tano'-ñiha yan i guihan. Ti siña håfa i lalåhi u ma cho'gue para u ma kokonne' i guihan. Buente mantomtom-ña hit kini este na guihan, ilek-ñiha i famalao'an. Yanggen siña i lassas limon u gama' huyong esta på'go, pues siña ha' i guihan u gama' lokkue' hålom guini gi saddok, ilek-ña i un palao'an. Ya ilek-ña otro, tåya' i lalåhi siña ma cho'gue, sa' todu esta ma cho'gue. Nihi fan ya ta cho'gue håfa nina'siñå-ta. Magåhet, magåhet, maneselo' i famalao'an. Po'lo ya u hånao mågi, pues eyu na ta chagi kumonne'. Unu gi famalao'an dumisidi håfa para u ma cho'gue, ya humuyong mankonfotme todu i pumalu siha. Ma utot i inakko' na gapotulon-ñiha ni sen bunitu, ya ma tufok para chenchulo'. Gi anai esta sen dångkolo gi todu direksion, ma chule' ya manmatå'chong påpa' gi kanton såddok ya sigi di mangånta. Sigi i famalao'an mangånta. Ma kakånta i manbunitu na kånta ni ma tungo', ya kånta ni mafa'titinas guihi na momento. I guihan ha hungok este i gatbo yan sen suåbi na kånta siha. Sigi di muñangu hålom esta i saddok. Mås lao ma ihot gi anai mås hohongga i bunitu na hiningokngok-ña siha na bos. Måtto guihi na lugåt anai manmatåtå'chong i famalao'an yan i chenchulo' gi kanai-ñiha mientras mangakånta. Insigidas, manli'of hålom gi halom saddok ya ma plånta i chenchulo' gi uriyan i guihan. Humålom i guihan gi halom i chenchulo' ya sigi ha kelaknos gue' lao todu gue' esta gåddon. Manmåtto i lalåhi yan i atmas-ñiha ya ma sen puno' i gaga'. Ma lachai ma tokcha', ma taga' ya ma lånsa ni manmalaktos siha na atmas. I manhoben na famalao'an Guåhan muna'libre i tano'-ñiha ginen i atan gapotulon-ñiha yan i bunitu yan suåbi na kåntan-ñiha. Ma cho'gue i impottånte na cho'cho' ni i mås metgot na lalåhi ti siña ma cho'gue.